Ben peni ma u swe, o ben bala ye. O ben bala ye, o ben bala ye. O ben bala, o ben bala, o ben bala. Kon fu a gei na ye, o ben bala ye. O ben bala, o ben bala, o ben bala. O ben bala, o ben bala. Ben peni ma u swe, o ben bala ye. Jaki Falumo, o ben bala ba. So, da mi o bigin a toli ya so anga tu taki. Wan fu den taki, dati na Dadi Yo ná tide moo, di be de ede kabiten fi Sikali ape ete ondoo. Da u o aliki san a taki fu a pisi toli di feti e feti fi en ya. Ma a de so taki na kon so yu e luku wan sama taki we, a sama e poti en kabiten efu a abi wan hii hii sani fu du fosi, kande den mu stem fosi efu so. Fa a sani de e waka? Eya, na so a de. Ma na anga lotu u e luku en. A sama di dede, da den e opo en. Da u e tyai a sama fu dede. Da ne e luku a sama á de a goontapu ya moo. Ma na a sama de e luku taki na disi mu go teke a wooko baka. Na anga lotu u e luku en. Ma te den poti i so kaba, da a famii wani, da a famii e taki a sama ya u wani en tu. Ma kon u taki efu a famii á wani, da fa den e du? Efu a famii á wani, da kande a famii taanga, da efu den wani, da den e dwengi en. A didon a ini a lo kaba, a lo abi en kaba. Da den o sabi fu luku wan di abi a mani, di abi mani fasi, da den e taki u e luku u taawan. Tan u fesi, da u o de a i baka. A taawan na gaaman Gaso Mato dya, san a be taki fu a pisi toli ya. A o fii a ini, bika mi á be kon akisi i taki i mu go poti mi. Da te den e go poti a gaaman so, a bee di abi a sama, den e fiti a osu fosi? Den e fiti a osu. A paandasi e kai den go poti. Taki we, sowan sama den wani poti en gaaman. Efu a famii wani. Dus lanti e akisi a famii. A e akisi a famii. Wantu lanti anga a paandasi e sidon makandii. Taki we, den wani a sama de fu poti gaaman. Da den e piki. Na te a famii gi fosi. Fosi lanti o teke. Fosi lanti o teke. Go poti. Da den tyai go a Puketi. Ya. Da te u kon a Puketi, da na te den kon, den taki ya gaaman, efu den abi sani e du? We, na ape fosi den o bunun mi fu gaaman. Ma fu di tabiki, da den e taki so taki na a sama de den o gi. Ma da den á bunun mi fu gaaman ete. Ma te i dongo go a Puketi, te a doo a dei, a ná den o tyai go a faaka, na a bontiki, da den go bunun mi fu gaaman now. Da ala sama kai gaaman. Efu den be e kai gaaman a di tabiki, den be e taki so, da na a sipowtu den e meke. Pepe gaaman. A sani san e pasa enke tide, fa den go oli politiki liba kuutu na Likanau mofu, pe den kon taki, mi si a vicepresident kon taampu de e taki, enke na stem den e stem fu poti sama na a kabiten fu Peete Ondoo, anga sama na fisikali, anga ede kabiten. Politiki, den di e meke politiki e tii den, enke den ná kabiten fu busikondee, na poli den e poli a wooko fu a kabiten. A sama di den kai gaaman fu Okanisi, di du en wooko enke a gaaman fu Okanisi, taki enke a gaaman fu Okanisi, da sama denki taki a kan puu a gaaman taki, a koli a koli enseefi. A gaaman fu Okanisi, ne en na a taki a kaba fu Okanisi. En efu a dugudugu Dabono Felanti meke wan fowtu enke libisama, da yu o wini en. Ma efu Dabono Felanti di de a gaaman fu Okanisi, ne a taki, du en wooko enke fa wan gaaman fu Okanisi be mu du, da ne yu o go sitee anga en, yu o denki taki yu o wini, a lasi yu o lasi. A dati meke te yu o go teke a wooko fu kabiten fu bee, mi á taki fu den politiki kabiten, ma den di e go teke kabiten, bee wooko kabiten, a fiti fi i leli fosi sabi a toli fu a bee. A fiti fi i leli fosi sabi a geschiedenis fu den bifoten gaanwan fu wi fu Okanisi. A ini a geschiedenis fu Okanisi, mi enke sama di leli fu a geschiedenis fu Okanisi, da mi sabi fanafu a Okanisi foluku sete, 1757, na omen toon kownu sama, ma soseefi wentiman pee du moiti fu go wan strijd aan anga a gaaman. En iniwan fu den lasi. A ini a heri geschiedenis mi kan kai omen gi yu. Ma ná fu dati mi e taki a sani ya enke tide. San mi e taki ya na wani mi wani soi wan pikin pisi fu den di á sabi, fu den sabi, fu den yee san na wan gaaman, san na a gaaman fu Okanisi. Di den gaanwan fu wi lowe go a busi, da iniwan lo be abi en edeman. A ten de u á be abi wan gaaman, u á be abi wan sama taki na a sama ya ne en na a ede fu ala sama. I kan taki iniwan lo be abi en gaaman. Bika denseefi be kan kai denseefi gaaman tu. Pe u lon go fu a se fu Okanisi go miti a ini Mama Ndyuka, na 12 lo go miti ape. Ne den 12 lo di go miti ape, iniwan fu den edeman fu den 12 lo de gelijk enke a taawan. Dati wani taki a 12 gaaman be de. Taawan á de a taawan ondoo. Ne den kon si taki a sani nái wooko, wan sama mu de di mu de basi fu ala den taawan. Ne na so den kon fiti, ne den teke wan sama poti enke basi fu ala den 12 lo. Da na anga 12 lo u bigin. A dati meke a nen kon fika 12 lo, gaaman meke 13. Den e taki en verkeerd a bakaten ya. Da den e taki 12 lo, gaaman lo meke 13. Nono, ná gaaman lo meke 13. A lo fu gaaman, a utoo lo, a de a ini a 12. Ma a instituut gaaman, a dati na du fu 13. Dati wani taki a de onpartijdig, ne en de a tapu ala den taawan. Da te wan sani de, te den lo á poi los a probleem de op, da ai kai go doo na a gaaman, a ede fu a Okanisi. Da na san a gaaman taki, a dati na taki. Ne en na a taki a kaba. A so u seti en.